Hello web song bahai tongbai khakhayo jotono kahamna tongbai na hinoi tini ang asuk dini yak lon rokni bagai haina hai te kaisa ketar video tubai pheka tama video tini hinke tini rok chini o video ni title tai thambil nogoi kaham kena sauiman kana ang tini bo topic eba bo video sanamna naitong norok kaham keno o video ni title te thambil nugui saiman khana norok jotona nuk khana eba khana kana laithangni salo chini read brok manaki omrit baini kok sunglai mani panda ongoi pekha au norok kubini khana ka laithangni salo chini je tiptoni frank master sini jagoi tongnai chini omrit bai manaki kubong brok bono read brok ni sini wini kok sunglai mani panda ongoi pekha pheba kubangma borok no wanchui tongo je bini kok sunglai mani panda ongoi pekha pheba bini kaile panda ke bufru hai hine kubangma borok no wanchui tongana tai abo khanani hinke tinrok ani ob video ni bising tuina khanai mannai aboni bagoi o video no poilan si paithak jora kaham ke naidi jotona kaham ke buji mana bagoi tai norok tabuksak jora channel no subscribe khai kongke subscribe khai di tangoi hinke jepro o mahai ketar update video review eba ke keboni lifestyle eba keboni kono kichu ungmani video bonorok ani channel bisingti saimanai tai o mahai je short films nambo ani channel bisingti norok nugui mannai aboni bagoino video no eba ke o channel subscribe khai toni di and video no like khine tapok di hinke phaidi chungtabok khanai chini omrit bai manike chini je tipro read brok prank master ni sini jago tongnai bini kaili panda bufru ungno abosong kahamke khanawano sini omrit bai manike chini read brok bracketed of prank master bo bufru kaijangna hinke chini epake ani mote bo wan chugoi kubungo wan chugoi nika bini kaili panda ungnai December mas rogo hinke norogre tomo wan chug bo maso eba bo manto bo kaijangna chance tong norok kisa comment kaisadi jeni comment thik bono oro kaisa gift dong bini bo jeni comment thikungo bino kaisa gift rijengnai ani mote ang saka December mas mane ke December mas ni 25 December mane 25 December Christmas ni sekang no bokai jangnai chance tongo hinke norok no taigisa sanamu chungu je norok tabuksak jera channel no subscribe khai subscribe koi debi eba ke norok jodi no chini omrit bai tai chini basui among kaidia borok ni kaile panda nugui hamjagoi tongo eba ke borok no hamjagoi support khlai tongo ke o video no like khai and omrit bai ni friend hinke norok jodi no omrit bai ni friend hinke video no subscribe khai eba ke channel subscribe khai and norok jodi no chini basini supporter hinke o video no joto pene share khai di tai norok paitha ko tag esa kok norok kana kubangmo borok no komke sauje eba ke ano Instagram thangoi SMS khlai sungo je dara tamani o video file ya hane kubangmo progno sungo hinki kubangmo percent samongni bagoino video file so hinke tabuk regular no video file tai norok tabuk bo ano Instagram o follow khai konke Instagram thangoi follow khai di Instagram ni link video description reject Instagram ni mung ungka kok brok lifestyle norok ano Instagram ni bising tui angbai boksa kubangma kok slaimon eba ke angbai boksa kurungo mano hinke tini bo video asukno norok bai malai nai tag isa ketar video o